Manni líður þannig eins og bara sé erfiðara fyrir stelpur að fá það heldur en strákar. Þegar þú ert með kynlífsmót, sérstaklega gagnkynhneigt kynlífsmót, það sem heitir tippin í píku, þá er bara geðveikt erfitt að fá það. Veit fólk yfir höfuð hvað snýpurinn er? Það er alltaf verið að tala að títrar séu ætlaðir konum sem þurfa að auka örvun. Og ég hugsa alltaf, af hverju er örvun og snýpnum, af hverju er það auka örvun? Af hverju er það ekki bara örvun eins og allt annað? Ungar stelpur í dag er að greina mig frá því að þær megi ekki snerta sig meðan á samförum stendur og því þá eru þær að fróa sér, er hann ekki nógu góður, þurfa þær einhverja hjálp, af hverju þetta ekki nóg? Meira bara svona tippi í píku og síðan fær karlmaðurinn það. Og þá er það búið? Já. Ég átti einhverju samræði vinkonum mínar sko og svona nokkrar okkar, við fáum bara eitthvað svona leggangafullnægingu. Og þá er alltaf verið að segja við mann bara að þú er bara að fara að kaupa dildo og æfa þig. Ég nenni því bara ekkert. Ég nenni ekkert að vera eitthvað, mér finnst sjálfsfróðan mín ekki að snúast upp í eitthvað æfingaferli. I always had my orgasm really good, really fast, so. Mikið af fólki sem ég þekki, sem er líka með píku, sem langar, alveg að fá fullnægingu, en langar ekki að snerta sig út af því að skamma sín fyrir kynfæri sín eða líður illa vegna kynfæri sína. Ef ég upplifi mig vera mannesku sem á rétt á að fróa mér reglulega og megi taka pláss í deginu mínum til þess að æfa mig að fá fullnægingu, þá verður líklega auðveldara fyrir mig að fá fullnægingu. Konur ekki kynur heldur þær leyfa köllum að sofa hjá sér. Þær eru svona, fáðu já, bara af því að hún þarf að leyfa að sofa hjá sér, en ekki af því að þeir eru tveir virkir aðilar í kynlífi. Mér finnst mjög mikilvægt að tala saman og reyna að finna sameiginlega leið til þess að fá sem besta upplifun af kynlífi bæði tvö. Ég veit ekki hvað oft vinkonur mínir hafa sagt að fá fullnægingu bara plús. Þá eigum við alltaf að láta okkur linda við þetta sé alveg gott þó að við fáum það ekki. Það tók mig alveg frekar langa tíma bara að fatta að ég væri kynvera, að sjálfsfróun og þessi hlutir eru sjálfstæðir hlutir og maður þarf að kynnast sjálfu sér, maður þarf að vita hvað manni finnst gott og maður þarf að segja hvað manni finnst gott. Hver er sóðalegasta fantasían? Veistu að þú átt fantasíu þar sem þú getur alltaf fengið það og svona innan við mínútu og ferð að hugsa þetta, þá er auðveld leið á fullnægingunni. Áttu mismunandi level af fantasíum þar sem varst eitthvað svona, þetta er upphitunar, já þetta er aðeins dýpra, já ég væri til þessa núna. Gaurar kalla þetta rungminni. Það er bara flestir vita hvað rungminni er og þeir eru alveg, já, maður veit alveg hvað maður notar og svo spila maður 3-4 saman og þá er maður fyrr að klára þetta. Þú veist, af hverju er ég fyrst núna þegar ég er komin í samband að fá fullnægingu í kynlífi? I have seen friends, sadly, that they didn't have orgasm forever and they never talked about it with their partners. That's really sad. That's a big lie to you and your partner. Þú vilt fá það, þú átt að vita hvernig það er að fá það og þú átt að geta fengið það.